Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Швейцарин Ӏедалхоша Оьрсийчу депортийр яц Батаев Ӏелин. Кадыровн йоӀ цхьана меттехь исс комиссина юкъагӀиттина. Ткъа ГӀалгӀайчохь виъ батӀалла хьажо лаьцна стаг верна бехке вина. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 42-чу подкастехь. Нохчийчохь тӀаьхьарчу кӀирнах хиллачу коьртачу хиламех дуьйцур ду шуна ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, тхо дӀадуьйло. Кху кӀира гергга хенчохь Нохчийчоьнан урхалхочун йоккхах йолу йоӀ Кадырова Айшат регионан куьйгаллехь тайп-тайпанчу дакъошкахь йолчу исс структури юкъагӀиттина. Цунах хаийтина официалан кехаташкахь. ГӀуран беттан 18-чохь бинчу сацамца 24 шо долу Кадырова Айшат Ӏедал кхочушдаран органийн белхан эвсаралла гойтучу комисси юкъагӀиттина. Бутт болуш цо куьйгалла дира регионалан дуьненаюкъарчу кегийрхойн фестивалан комитетан. И хир йолуш ю 2024-чу шеран чиллан, заздоккху бетташкахь «Сириус» федералан дозан тӀехь. Кху баттахь иштта Кадырова заьӀапхойн гӀуллакхашкахула йолчу кхеташонна юкъагӀиттира. Лаамхой кхиорчу кхеташонна, пачхьалкхан кегийрхойн политика кхиорехула долчу хаттарийн координацин кхеташонна, ден-ненан сийлаллин медалш яла хьалхатеттина нах толлучу комиссин декъах а дӀатоьхна иза. Иштта Оьрсийчоьнан берашца, кегийрхошца цхьаьна болх барехула йолчу координацин кхеташонна юкъа а яхна. Цо урхалла дийр ду демография, культура проектийн комитете. Карарчу хенахь Нохчийчоьнан вице-премьеран даржехь ю 24 шо долу Кадырова. Иштта цуьнан хӀусамда Мацуев Висхан республикан вице-премьер, юьртабахаман министран дарже а хӀоттийра. Гезгмашин баттахь Нохчийчохь къобалйира зударийн бакъонаш, юкъараллехь цара дакъалацар шайн тергонехь латтор йолу кхеташо. Оцу юкъахь волчу бархӀ декъашхошлахь ша цхьаъ бен йоцу зуда ю Кадырова. 2020-чу шарахь культурин министран хьалхара гӀовсан гӀанта тӀехаийра Кадырова, ткъа цуьнан 22 шо долчу хенчохь оццу урхаллин куьйгалле а яьккхира иза. Кадырова Айшат культурин хьакъ йолу белхало ю. Иштта медалш ю цуьнан адамийн бакъонаш Ӏалашъярна, Нохчийчоьнна хьалха декхарш кхочушдарна, иштта Нохчийчуьра лакхара совгӀат Кадырова орден елла цунна. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташийн, Евробертан, Японин санкцийн тептаршкахь ю Кадырова Айшат, Украинехь Оьрсийчоьно болийна тӀом бакъбарна. Кадыров Рамзанан кхидолчу бераша тӀаьхьарчу шерашкахь лакхара даржаш дӀалецира республикера кеп-кепарчу урхаллин дакъошкахь. Масала, 16 шо долу Кадыров Адам лахьан баттахь шен ден кхерамзаллин сервисан куьйгалле хӀоттийра. Бенойн Бойсхаран, Шайх Мансуран цӀарах кхоьллинчу батальонийн куратор а вина цунах. Мехкан зорбанан министро Дудаев Ахьмад кхетийра Ӏедалхоша и сацам барх кхиазхочо ша похӀма долуш хилар дӀагайтина аьлла. Къуръан дагорна лаьцна латточу Журавель Никитина йиттинчул тӀаьхьа даккхий совгӀаташ, лакхара даржаш кхачийра Кадыров Адамна. Стохка гурахь Кадыровн вукху кӀанта 18 шо долчу Ахьмада куьйгалла дира Кремлехь йолчу Нохчийчуьра берийн, кегийрхойн организацина. Меттигерчу хьалхарчийн боламан юкъараллин куьйгалхочун даржехь чӀагӀвира иза. Карарчу заманчохь 18 шо долу Ахьмад республикан спортан министран хьалхара гӀовс ву. Иштта терго латтайо цо Нохчийчохь ечу гӀишлошна, индустрин объекташна тӀехь. Меттигера хьаькамаша бечу балхах лаьцна чоьташ цо хӀун бакъо йолуш схьаоьцу хууш дац. Швейцарин Ӏедалхоша сацам тӀеэцна 40 шо долу Нохчийчуьра вахархо Батаев Ӏела шайн пачхьалкхера ара ца ваккха. Стохка гезгмашин баттера схьа дуьйна Цюрихера депортацин набахтехь латтош вара иза. Карарчу хенахь цу чуьра маьрша ваьккхина иза, хаам бина Маршо радион редакцига бакъоларъяран Европера машаран цӀа организацин куьйгалхочун гӀовса Мамишев Лачина. Батаев маьрша а ваьккхина, цунна Оьрсийчу депортаци луш бина сацам юкъаэцийта хьийзира организаци. Мамишевс билгалдаьккхира, и дӀахецарехь коьрта дакъа лаьцна хиларх бозуш боцчу хаамийн гӀирсаша Швейцарин президенте дехар даро. Бакъоларъяран организаци дагахь ю миграцин хьукмате юха дехар дан Батаевна тховкӀело яла тоххар дуьхьало яр кхин цкъа листахьара аьлла. Батаев Украинехь ваьхна ву. Цигахь тховкӀело еллера цунна, амма цу махкахь тӀом болабелча, Европе дӀаваха вийзира цунна. Стохка гезгмашин баттахь Швейцарин Ӏедалхоша лецира иза. Шина баттахь мацалла латтийра Нохчийчуьра мухӀажаро. Цунах лаьцна бакъоларъярхошка дийцинера цо. Оьрсийчу ша далахь кхерам бу шена боху Батаевс, Нохчийчуьра Кадыровн рожана ша луьйш леларна. Батаевн гӀуллакхехь кхерамаш кхин а чӀогӀа бу, хӀунда аьлча иза Украинехь ваьхна ву. Оцу заманчохь Ичкерин агӀончех вовшахтоьхначу лаамхойн батальонашкахь вара иза. Украинерчу Лакхарчу Радера депутатийн тобано шаьш бинчу сацаман проектан регистраци йина, гӀалгӀай халкъан йозуш йоцуш пачхьалкх кхолла бакъо хилар къобалдеш. Цунах лаьцна Маршо радиога хаам бира документ кхуллуш юкъахь хиллачу депутато Юрчишин Ярослава. Документ тӀехь яздина ду Украино емал дар 1992-чу шарахь Пригородни кӀоштахь дуккха а гӀалгӀай хӀаллакбар, ткъа гӀалгӀай хьокъехь Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша лелийнарг тӀеман зуламаш ду ала тарло аьлла. Иштта авторша хьоьху гӀалгӀай халкъ 1944-чу шарахь махках даккхар емал де, бӀешерашкахь церан долахь хилла латтанаш юхадерзаде аьлла. ГӀалгӀаша шайн дозанийн цхьаьна юхаметтахӀоттийна къоман идентифика ларъян лаарна тӀетаха лерина бу парламентхой, билгалдаьккхина депутато. Тхан вежаршна гӀалгӀашна шайн йозуш йоцу пачхьалкх хила бакъо хилар тӀечӀагӀдар хӀара кхин цхьа аргумент ю дуьненан юкъарчу майданехь уьш къобалбан. Украинана долу дуьненна а гергахь Оьрсийчоьнан Федерацин импери дух долуш хилар бакъдар ду хӀара, билгалдаьккхина Юрчишина. Цо карладаьккхира нохчийн йозуш йоцу пачхьалкх хила бакъо къобалйина хилар 2021-чу шарахь Радехь, ткъа Нохчийчоьнан Ичкери республика ханна дӀалаьцна мохк бу элира. Бинчу сацаман проект маца тӀеоьцур ю хууш дац Юрчишинна. Амма цуьнан прогнозца сацам реза а хилла тӀеоьцур хиларх шанс ю, элира цо. ХӀунда аьлча оцу документан авторшлахь украинхойн парламентан йолу фракцин векалш бу. Террорхойн гарнехь долчу гӀуллакхехула теш хилла меттигера вахархо вийна аьлла шеконца лаьцна ГӀалгӀайчохь ницкъахоша виъ стаг. Цунах лаьцна хаам бина РЕН-ТВ новости гӀирсо, ницкъаллин структурашкарчу хьасташна тӀе а тевжина. Буьйцурш батӀалхьажой бу, билгалдаьккхина редакцица хиллачу къамелехь оцу вежараллин цхьаволчу декъашхочо Белхароев Ӏабдуллас. Тхуна хууш дацара и теш хиларх. Хууш дац, хьан вийна иза. Амма яьржина верси и теш хилла бохуш ю. Вуьшта и стаг хьан бахьана дацара. БатӀалхьажойн гӀуллакх дӀакъовла герга дахана. Милла валахь а цхьаъ ву и дан ца лууш, аьлла цо. Цундела къайлахчу сервисаша Ӏалашо хӀоттийнера БелхароевгӀарах цхьаъ вен, вирдера арабевллачара цу юкъахь цхьа дакъа лаьцна санна. Маршо радионо хьалхо хаам бира гӀуран беттан 15-чохь суьйранна 7 сахьт долчу заманчохь вуьйш воцчу шина стага герзаш деттарх Toyota Camry машен Сурхахе эвлана уллохь. И тӀелатар динчул тӀаьхьа оцу меттигера маса къайлаваьллера и шиъ. Билгалдоккху, лазийнарг масех шо хьалха батӀалхьажойн юкъараллехь хилла ву. Цу юкъара араваьллера иза. «Мэш гор» телеграм-каналан хаамашца, вежараллера шина декъашхочун сацам хиллера Адам цӀе йолчу шен вирдехь хиллачун бекхам бан. ТӀаккха герзаш тоьхнера цара, тӀаьхьо кхелхира иза. БатӀалхьажош тӀаьхьабевллера полисхо Эльжуркаев ИбрахӀим вийначул тӀаьхьа. Цунна лоьран болх беш хиллачу цуьнан жимах волчу вешина герзаш туьйхира 2019-чу шеран лахьан баттахь Москвахь. Цул хьалха вийра батӀалхьажойн тобанера Белхароев ИбрахӀим. БатӀалхьажийн кӀент-кӀентан кӀант вара иза. Цуьнан машенна герз тоьхнера ГӀалгӀайчохь 2018-чу шеран гӀуран бутт бовлуш. БатӀалхьажошна хийтира, и верна бехке ГӀалгӀайчуьра Э-центран хьаькам ву аьлла. Цуьнан тӀелатар динера бекхам беш. ТӀаьхьо вежараллера цхьана декъашхочо Картоев Къурейша мукӀарло дира, ЭлжаркиевгӀар чӀир йоькъуш байина аьлла. Кху шеран чиллан баттахь кхелан сацамца къайлахчу сервисаша террорхойн организацин тептаре язйина батӀалхьажойн тӀеман тӀам юкъаралла. ХӀинца оцу тобанехь дакъа мел лоцург, царна гӀо дийраш бӀаьрг зуламан жоьпе хӀиттор болуш бу. Шайн динан вежараллин декъашхошна хетарехь, батӀалхьажийн некъаца боьлхучарна таӀзар дар аттачу доккхуш бина сацам бу и, цара дӀахьедо, Оьрсийчохь бусалбашна Ӏаткъам бо аьлла. Велосипед лачкъорна лоцучу хенахь полисхочунна дуьхьал ницкъ баккхарна бехк биллина Кудряшов Дмитрийна. Цунах иштта шеконаш ю Оьрсийчоьно Нохчийчохь президент хӀоттийна хиллачу Кадыров Ахьмадан къилбера бутархьа хӀоттийна хӀолламна улло хьакхин корта биллина цо аьлла. Цунах лаьцна дийцина цу кӀентан дас Кудряшов Александра. Талламан изоляторехь Александре хаам бинера, цуьнан кӀант велосипед лачкъорна полисхочунна ницкъ барна бехке во аьлла. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхахоша ша сацийча, и вада гӀоьртинера, цхьаволчу ницкъахочунна тоха а тухуш. Цунах лаьцна талламхочо адвокате дийцина. Делахь цуьнца контракт йина яц, карарчу хенахь Кудряшов адвокат воцуш ву. Бехкевечун дас билгалдоккху, динца доьзна яц хӀара акци. КадыровгӀеран доьзало лелочунна ша реза ца хилар дӀагайта гӀоьртинера Дмитрий, боху цо. Протестан билгалонна хьакхин корта къастийнера цо, хьакхин лелар ду церан ала гӀерташ. И клан куьзгана хьажийта шайн лелар шаьш дийриг юкъараллина муха хета царна хаийтархьама кхетийна къамел дечо. Цхьа динца доьзна бахьана кхузахь леха оьшуш дац. Кадыров Ахьмад, Рамзан, церан кланера кхиболу нах, хьаькамаш, политикан нах санна карьера ма йина шайна. Цундела акци политикан боху болуш, социалехь емал бечу лацам болуш яра. Акци дӀаяьхьначул тӀаьхьа церан хӀусамехь масийттаза хьовсира, тӀетуьйхира Александр. Ткъа хьакхин корта хӀолламна улло буьллуш телефон тӀе дӀаяздина Дмитрийн доттагӀа, цуьнан нана масийттаза тӀекхайкхира чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле хеттарш дан. Иштта цо билгалдаьккхира, ницкъахоша буьйса яллалц цуьнга хеттарш дина хилар. Цул тӀаьхьа кегамерза хулиганалла лелийна аьлла протокол а хӀоттийна, кхо де-буьйса даккха чохь витарх. Кудряшов Дмитрий Оьрсийн Оьрсийчоь националистийн телеграм-канал кхоьллинарг ву. И телеграм-канал ультра-аьтто националистийн кхетам болуш ю. Оьрсийн Оьрсийчоьнан агӀонаш дӀахьедора, КхоалгӀачу рейхин идеяш ю шаьш лелорш бохуш, шайца антисемитизм йолуш, оьрсийн Кремлера оккупанташна критика еш, иштта либералашна, чӀогӀа ца беза царна политикан оппоненташ. Цара кхайкхам бо мигрантийн политика чӀагӀъян, ЛГБТ нахаца къийсам латтабе бохуш. Иштта бара Нохчийчуьра, Къилбаседа Кавказера тӀаьхьарчу кӀиран хиламаш. ХӀоттае кху подкастан лайк, язъе комментарий. Цо подкасте ладугӀучийн гонаш шордийр ду. Маршонан 42-гӀа подкаст шуна леррина дӀаяьхьира ас, Эрсно Казбека. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.